Khorang Shalo Hasteni Bolong Mantri Mevar Jamatia ni Shaktar Mumbai Khwai Hangkoni Tulashi Kortok Saya Amsani Kaishara Nukungni Bialo Klajak Lukurongno Bakha Mairum Thok Alu Dal Te Shom Packet Chugia Lukurongno Chubachu Kalaimani Pandaba Manjaka Mantri Mevar Jamatia ni Logishong Gita Debermani Amsani Luko Ham Chamung Kleine Adong Rock Korna bemani obahai korom sajak sasara rawo kelai belainya jengzalo kelaija kami amsa tongnai haseni kebangma lukurok kami amsa ni lukurok kemajak samung humung kemajak bania kelaimungni manmari hapang hasteni joto lukurokno subasu kelaipano hati barsani sanapano sugia o manmani boroba thangnai boroba manani kemangmawo kelaijak kami amsa ni joto lukurok tal saya tal niya bisisilai thangka korna bemani sasarara Paikha khatijak joto rang puisa giricha nok nukungni joto mani khwnei obahai tongkhoro sabo sabo no chubalainai sabo no relainai belaino kuthuk jora phai sokpaikya tabo aboni bagino lukurokni obahai sugeni jorao sekangni haikeno je yak paritui chikon mikon chubai sekangni phaikya Mantri Mevar Jamatia ni nukhung Khorang Shalo Hasteni Bolong Mantri Mevar Jamatia ni Shaktar Mumbai Khwai Hangkoni Tulashi Kortok Saya Amsani Kaishara Nukungni Bialo Klajak Lukurokno Bakha Mairum Thok Alu Dal Te Shom Packet Chugia Lukurokno Chubachu Kalaimani Pandaba Manjaka Mantri Mevar Jamatia ni Logishong Gita Debormani Amsani Luko Ham Chamung Kleine Adong Rock Sing Bakha Sing Saimano Tinoro Tok Choya Onchol Chini Tulasikok Andaruk Laigo On Boro Belaikano Obak Obju Tongo Angkanaka Amun Bagui Davidson Simon Chini Osomayo Belajora Hamia Chini Kona Virus Tongo Chini Tripura Bahino Baramasin Barai Tongo Belai Kirima Singsa Amoy Kamkastrok Mantogya Abun Wansogui Tini Ang Kichi Chaya Farka Chini Tra Exo Family Azagasing Mairum Rika Thok Rika Te Dal Pias Te alu, te obah keseng soybean, obah keseng Bakha, te max rogi Bakha. Obor cini keseng awareness program. Te ang baru saya rohka je ojorago, jotono sab sutra ke tonang untung. Cini cerai rok, bisibak cini yag rok kangkes sapan bay, abor cini baru saka. Abor cini kiriman abono, tapi second training tongo, training tongo. Table rugi serious sing kanawo abang sing ya konsaran sigang sing prevention is better than cure sing boroma sanai bertomung Chamung jate poriskar porichunno ketona bagai te social distance naragui tona bagai sing boros haka angka tawo omtini first step sing tinang bote bkhainai ang oleh order jak mairum rok ang sajak tebe sing mairum rok ma hangkai sing tebe bagnai obangai ang jottono masa obono Odora jottoro jeng hamseke matong lainai hamjak matong lainai je kri rokno jeng ma chubanai obaike jeng samang kaham khaikangkai ang khakago jonagon jengna hamjaknai mani bago chini samang oban chikon chatini jeng jeng rikha buskang salote busung samang khainai je jeng mansak o wansoino tini jeng oro Tulasikok area go oro jeng Tokchaya Onchol chini party I50 hoite Khwai ni simi biplop ni kokthum Chini Khorang